sizlerle birlikteyiz. Dilerseniz programımıza İstiklal Marşımıza başlayalım. 1 dakikalık saygı duruşumuzu yapalım, ardından Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları için şöyle eski ağamızı şöyle çağırın. Gel Durmuş abi, gel gel. Şöyle bir artıralım bakalım. Sen kaç diyorsun? Babam arttırmış. Baban arttırdıysa oğlum daha fazla söylemesi lazım, değil mi? 250 lira da Durmuş abimizden geliyor. Hemen alıyoruz efendim. Alkışlıyoruz. Alkışlıyoruz. Tamam, yeter. Azman dalda